Дорогалорун, эхиге сахасер информационны берини көрөгөн студияга Павел Никифоров лебин. Экология министерстведе ихитиннеринен сахасергер оюр фондатыгар күн бүгүн сүрбө 5 бахары умуллары барар. Вот тогас алан себит сире сүрбалтатыгынча 201 гектар еңектен неспит, бахары боксуга 131 техниканы туханан тыгынча 300 тюрдан кейлелер, аспыт суккага 2 бахары умуллардылар, ағыз саңа бахары болулар, нелениляк пунктан 10 километр тейтчи 12 оюр бахара бары билетенер. Улетерехен нехтик барар, олар эрик кояс күннер, вот тенергер эби болалар. Дойдубутугар бүгүн Кутурхан күнө 1904-дан 1 сылдаахы 5 сүйрбек кес күнүгөр ага дойду улуу серите сагаланмыта. Советский Союзга гитлер бирикеэнин фашисттер себелен илеак күстере серетите суак сабат өспүттере ыр сөтүктеак улуу сери 1-401 агыс күн салганан барбыта итени ыымын 90 күнүгөр 1904-дан 5 сыллаакы беги дойдубут кыйытынан түмүктенбите. Советский Союзтан бул ыр серийге сүйрбалтта 1600 кехе сырдык тыйына быстыбыта. Бүгүн дойдубут көңүлүн туруласпыт бир дойдулактар быт ытык сырдык тыйындарын керестен бир минута эйен турдулар сибекке жөрбөтүн урдулар. Ыр түгөн дойдуга содулун республика Илдар Канайсен Николай бүгүн эмне тоголон билетээте инстаграм сирегер беги билиңи көлүнө жана народ бүтүнүтө корсун быхытын карыстаамыт келер көлүнөга тиредден ээктеак биттен суруйда кээн мага сүрөтүгөр саамай ыр күн агуансыл анныра түгөр бесин сүрбек кетигер сагаланмыта онун беги дойдубут тугур олокторун толук урбут жоңго сүгүрүйе биттен билетээте. Онтон Юхебил улуугар завтра была война. Бүтүн дойдутагы социальный аксечер читинен кыйы болуусатыгар Кутурхан күнүнө болла. Балагы түхөрөн бир минута саңата суук чуумпун ийилден уатта аксери кыттыгылаактыргар сүгүрүйдүлөр. Юхебил улууттан барыта 2-606 саллаат серийге ыңырылан барбыта онтон баары сууга 701 сеттере кетинак төнүбүдө дойдутугар эргилден келбите. Тылга мээ олох ыраккан өлүүлөр сүтүүлөр ата. Почитаем, что в фронте курдуктии не дебил бар, а лата чахчор, он ног болан, и бьяху хлубура, и ты вел джандаган, коргион делютен, и кити хенджага сюстер до нагас кихи суру мухоллам гатедиен бар. И ты серийге ыңырылы бу джантан балтараты был элдак. Он анже бу Кутурган күнін өхөбүлүлү хунжаны хэргете, үтчаттара кендер эхелере белере, кос эхелере белере, онна аймактара, тайдыру байдыра багалара болонлар. Буне дойдуну көмүскен эштеактан баскулаахунга, оннаан дойдуга бу кендики хылларга ээни тургурдууга бастыкы акылаа токсубут ити бихиги ал дойдуну көмүскөр улуу серийге барбыт жомбук бололлар. Онтан серийге тамы таатты жынын керестен ан бастан комуллан барбыт кырдалларгар 1995 сыллаакы батас быхылаак меңе өйдөбүнүгү турур буттара. Билигин бу серге Авсентий Мординов атынан таатты таагы лицей жети турар, онан бүгүнгү терехеңе лицей үрөнөтчилери учууталлара кыттыныллар. Таатты улуттан ага дойду улуу серийтигер 1701 агыс кехи ыңырылан барбыт мантан 505 сетте кехи сурага суук сүппүтүнөн агылла салжыбыта. Кенники сылларга ирдир көрдүүлө күйүскө ыйтылган бел терилтелерге мээ бу сорук сүктерилен 190 сетте кехи сурага суук сүппүтө боюн жылката жеңкерде чопчуланмыт чакчылар кыйы кынаттаак албана диэн улуу стахарат кинигетин 400 томугар кийлектере. Чудо серии подлагана тохтен сборник кудук и сетом бислом кусе омгулу бит сквет дер он на хаме главное эти испиек пичокай дарен кидде алпа бит найна хеп тахинче хетти хуис бион агас кихилях бити бит петтон тукай бит кидахинче тан такка болан таккар хеп ага серии габар бит бит хеп он эти ол хурага хуху питер бит эмиет сюсто гон сетте кихи бит полностью кирелер.
Сонун нарзал гыбын. Аспыт суккаға республикаға коронавирус саң инфекциятыгар тоғуған иккеке әбейсіз стыбыты білінне. Онтан тырдаққа жоккускеге бейхан сәттеге сотулынна мәңхан ласқын ерінгерейге бөдеуге түйірттүй кейгарида алданға аммаға тааттаға ұс алданға чурапчығы онны әбән бұтантайгы үстүй кейсі ғынна намыңа сонтарғы иккелей итеянна қаңаласқа бір кейгарида. Сақа серегер вакцинаны толыру көріңгін сүз бейхан 5-тіғінші 971 бір кейгіл бұд, олы егер 35-тіғінші 916-та ағам саастақ жон. Мантынла сағасерін онколог бір астыра құрттақ оны норгерілерін саңа неманын операциялер болуықтыра. Ол қайдық оңғылырын бүгін Москва профессора Игор Катков онкологическа диспансерттен бұғасибәйінін ұян кәрден берді операцияға кейетін қайыппа кәрекіратық тәңнен іскені ланке бейелдер. Онын мантынне ес-ес ғырақан ұрыларын әнтәйінгі саңа қығық өскен операцияны ұрағды регионларға талбыдың ұруқтыра. Онкологический диспансер бұтығар ұраты күн болар. Онна самай үшіге еден бұ Игорь Евгеньевич оңырор әпересиеті барытта республикар дүнен барытығар біріліктек саңа технологияннан туғаннан етіме үрді ұраты көсті болар. Онна кен әпересие оңыр бұтын тағанан өссі бігеқі Москва қоратығар қайдақ онкологический ұрғақтары әмтен, жағаян, маршрутизация оңырынлар үлілі олар-оларын туғаннан бәйтін обытыттан бігіні кітары білгенне. Россияға медиктер күндерін баттаға өлі оқамаға бар Нерингрей колледжін адделениятын 33 выпускник бүтірін сестері джелата ден иді дипломын ұлла. Олырттан сәттеті қығыл дипломынан өрәқ білейкі ғатын бүтірді өлі оқамаға колледж адделениятын бұ бастан түміктәтшілер болалар өз сыланыра түгір өрәқі кейл бүттірі. Эти отуты соғаттан оны оты бігеқі младшы медперсоналының ләлі әбіттірі. Үлелі-үлелілер, үйренәннер, ұрақ бар баққа білі, осқолы кәнті күйен үйрені бар бата күргіттір. Үйренәннер бүгін наға жолла оқтыр, бігеме наға жолланы ұғыт. Білілі ұғын бөтін производственник кооператив қорғор мостаға мән дөліға сайылыққа тұрар. Аспыт сылғы күйірі сайын сайылығы саңарды үлететтігі қағайыстыватын тосқолының ғытылы бұта, етені бұ күндерге селігі сеттен үлігеттер саңа фермаға көйектірі. Салғы кәлер сүжетке көрім. Күйек сереметчерінгінің мәндөәлі сайылыққа харсырдаңы ғым, манна ұнақ сөйі байдақ бөтін кооператив үләхеттері көхін келіяқтеріттен ихиян тұрбыт сайылық сергек сиен ұнақ маңырыр оғыз аятыр саңытынан туол бұд. Онтон фермағы ғынек сұттар үхуелер сүйісчеке ұнағы көрілдір. Күнді Нақтар бүтін әмара бұд, кейәм әмір жа, нақтаптан. Кейе кетей бұд. Атты бұл, дөрді сайыным. Бұл, қапыға бүтін әлі әбірім. Сайылық әргерен кәнекі сылларға өрімен көмәтінен әрі тұрбұта. Онуға аспыт сылтан тұқ хайыстыватын тос қолынан манна саңарды үлете барды. Итенне бүкіннерге селіге сетен үліхеттер саңа фермаға көхөрі білімнен әлілер. Оны сәрге саңа титик, саңа сұғық үліхеттер олырор жиелері әме өрі тардылынна. Осындың өзіреті бітен тұра, паналдан, мұтығырайын, ота олпынара қалы. Бүгіндерге кейлері олын еделейінен, бәбіт тәкетәлді бұт, таңаға еңкі кейлері. Аға хоғай ба, де бәбіт бұлырын тұтан тағалан бар аттың тұттым іштайда бар, тұқа хабанды кейлері үлелей. Де бұйыл, бұйыл бәттен де бар өнәп бұт. Ағысынақ кейлерінің Петровтар мәндөліға іккіз сайынлара, ол күрдік жек әргенінен аны күхінге дейірі күхін тақсан үлелейілер, үллен кемнергер сирастан қаханалар. Жек әргенінен маңдықтанан көлі біт, көрпенемі бұқтықтығы, оғамында бұқтықтығы қырала, нерейдерін үйрес. Мен бәйем бұқ, нерей дүкіне, оғы бәр бұр, нағашы бәр, кейгін нәр дүкіттік. Эти күрдік үйттігенне құтия сайынға мөндөліға үлі қамна сенергетчі барар, үрін елге, үрвелі сүйірер. Александра Қабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Онтан чурапчын елігін әлбен ұлағы көркеннен жекергеттірі тәлгелерін арасталақтары мастеролардан топсағай тұтуларынан кергетелілер, кетек қаға істіваларын кенгетелілер. Үлінер өтіп бұд жекергенге Анны Семеновы ғылжетті ата.
Анна Николай Коркиннар хетте каталык кыгылатыннаран билеген алта сен эяга себете эхете болан чөрөптин эхлеген бир сисылы. Бу төлбөгө тогохон сылларга бир бастыгынан же от туттан олоксуян, саха ылын серинен кахайстыва теринен же кыылын көтөрүн иттен кахайка сандалытын өрүү бее сибехе яхынан толорор. Кахайстыва бытыгар түн хүйбетчен ақтақпыт, алттан ақығынар, онна сылгылардақпыт. Курсалар она хастар баллар. Оголар хүрдән хэнгер гиллер, тэбістен ахаталлары, нэн сөбүлілер олин кэнерген амудат иді хатыбыт. Онда түрін аханан оголар хайын келеннер толору, витаминна ақағы, натуральна ақығылары, ақығылары шой балады. Маны тенге огурсу, помидор, кабачок, сельдерей, салат, онтанда атын огуру тахын туманы олордон витаминне агаһынан толору хатчыналар. Ону тенге телгиһерин арас кырысыбай көскүлөх үнәйинен симиллер. Баярысник, яблоне бар, акацияны үнөрүн колобору бу свитиген алган турар. Онтан төһө калырынан онда сирень бар, саңа улатан эреллер. Хатыңнары бу Агай халлат олоп путсурда түргенник үнен тақсын тілге хэвден тупсардылар. Аға бағылық Николай Николаевич салтатынан сайынғы сыннянар бесетканы, оны тәне сеттерге аранан бұ күрдік оғы оңыр жетін бет тупсағайдық туппыттар. Проегім күйгім оғыран үппіта, маңды оғыр ден оның көрімін оғыр бұт. Күйгім бәті тұх дедіріп, проектыр, дизайнердір олысын. Оны да сөйді білін де бітәлік, оны нұраттер тұх сырылыр ең хирен ұрықтақ. Бесеткен атын ончағы бұты болу, оған бұтым. Бұқұрдык сатабылақ қағайттыр тұй сергер бет тұпсағайды қоңыстан тұттан, үлені өрі тұтан, бейлерін қарыларын күйінен, баға сыналарынан байылы талықтырын оңыстылыр. Анна Семенова, Сақы телевидениете, Чүрапчы. Норуаққы кеңнік білдер мелодис үрі ұллары үрі автора жүрілген түмсіне салайсан үлелеспі Джон Нортон бір дестері Өреспублика культуратын тойгуна сүйірбәе сүйе сүйіз үриятын бір автора Өреспублика үрі аячыларын оны толыру ачыларын сойу үн челені Иван Иванович Аргунов үрі ұйбан түребіт күнігер сөпті бәйіндерін өйдөбінің үйететі мемориаліне дуасқатын тұрырдылар. Түребіт өскәбіт олар бұддайды түгер мән қаңалас бұғын мауырық нәйелегер үйірілек бұғығар айдылар. Белек үнге Иван Аргунов тәңгілілен аян тұтан алтыс бұддығыттыру білгі түребіттері уала олықтықтыр күттіңілілар. Мауырғым суалым әдәліктеді. Бұл барыда сен бәйім оғылар бұң күтті хасты оғылар. Мен ұбай бұн наға жөйдік ханғылдарыдан бәйім астынан доғыян олық қынатта құрдық ханандым. Сүрді алықанның мақтана бұн оны бұл Келер көлуіне үтчат бары білінер дейм мен. Бұ білінер дейін бұ ғолырым маңық мемориалына дуасқа оңыр бұттырғар сүрді ақтық мақтанабын. Манан берін түміктүйбін әтәңгі сылжың эфирге көрсуяққа дере.